Una go explain, explain, no evidence. Yo, yo, yo. No dey deceive yourself again. No dey do all these things again. We know you. We know what you are capable of doing. Why you come dey beg? Why you are now begging, crying for help? Then you go come out for media. You go come dey do say you no send May Edochie. Whereas you are buying. My wonderful and amazing people. No be small something o, my people. Yo, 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 shock for this answer wey e get from May and her legal team. Una think say May Edochie get una time? May Edochie is unbothered. She no get una time o. Na una dey run kitikiti katakata. Dey say dem dey pursue una dey go. May never even reach where una dey. Una no dey cry. My wonderful people, it's not a small matter. Una actor, e say like this, like this. Whether May like it or not, she goes nowhere. May still remain my wife. If she can't take it, she will leave it. She dey do am with style. Dey use this style take dey force the polygamy on top of May Edochie. As we dey talk right now, they say the new information, guys, wey we dey gather say Yo, yo, yo carry himself go May Edochie house, go her mansion with his family and some of his kinsmen. Also to some of his brothers wey don first cry come out, dey beg May family make dem help am talk to May and May legal team, that dem no talk say dem no do again. Yul Edochie say e no talk say e no marry again. That May Edochie no go fit just divorce am like that. Na him go divorce May when the time reach. They say if una actor dey outside, e go dey use the hand dey beat the chest, say e na proud polygamist. Say him still get right over May. Say him still dey marry May. Say May Edochie na still him wife. Say the ones wey una dey talk for social media, the online in-laws, that one na una own cup of thing. E say as far as say May Edochie never drop his son name, that means May Edochie still remain his wife, and May Edochie no wan like make she herself. E say make May tell herself the truth. That is what una actor talk. E say make May tell herself the truth, that May is, she's still interested on him. That May just dey do like say May Edochie no dey miss am. So na im make you and your second Enugu bag of rice, Akadina boy boy, dey come out, dey do, dey dance azonto. Dey do something wey go pepper her. Dey do something wey go make May Edochie go come call you, say, "Okay, make I do the polygamy with you. After all, na you, I will be the first wife. After all, I don born finish. Make we just manage this polygamy in peace." That is what Yul Edochie is expecting. He was expecting it, and he is still expecting that May will still change her mind. My wonderful people o, no be small something o. No be small matter. The worst don happen. The worst wey happen na be this, guys. They say Yo, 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 e don go talk to May Edochie pastor, the church wey May dey go. This man is doing so much, eh? You are doing so much. E don go talk to May Edochie pastor. Say May Edochie, they should talk to her that he wan come back to the house. They should talk to her that he no know why May Edochie dey do this wey dey do. They should help him. I thought you said without May Edochie, you are a somebody. I thought you said May not contribute anything to your life. That na this Obasi wife, Agadina boy boy, Akadieka, Ekwensu, Romance Mami Water. Na he contribute in your life, oh, na he help you. Na he make you become who you be today. You are just deceiving yourself. Our beautiful royal Queen May is unbothered. If una like, make una go use una head take knack wall. If una like, make una do wetin una never do before. She no go answer. The thing dey shock una, right? Mr. Obasi case, guys, e dey intact. The matter don enter court o. Mr. Obasi, he say this time around, he come with full force. That he go deal with una actor. People dey behind him that will help him to deal with Yul Edochie. Enough is enough. You dey put sansan for another person eye. Na you still dey cry say person dey put sansan for your eye. Wetin you do to May, your own wife, the wife of your youth, the mother to your children, wetin you do to her, you no wan like make you take am from another person hand. You say Mr. Obasi no get right to come out for social media come dey lie, that all wetin he talk na lie. So na you and your Akadina baby, abi na Akadi boy boy, na him come be everything wey una dey talk, na him come be the truth, na him come be the real truth wey really happen. So you mean say wetin Mr. Obasi dey talk na lie? You no met this woman for her husband house. You no know her when she dey with Mr. Obasi. Una go explain, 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 no evidence. A lot of evidence e dey for courts. E dey with May Edochie and her legal team. When they told you to bring the evidence you say you have against May, what happened? Wetin happen? Shey shame catch you? E catch your papa, e catch the people wey you carry follow body. You thought you can fight May, you will win. So you never see am say this woman, you no go fit win her in any way. If May na person like Obasi wife, she go for don put you for inside kirikiri without even thinking back. But the woman say no, pikin don involve. If I sue Yul for bigamy, e no go make sense. E still remain the father of my children, no matter what. Then una actor wan try to use am. E wan try to use the advantage of May Edochie's silence, her kindness. Then tomorrow you go dey say na your enemy na im dey pursue you o. Na people na im dey kpokpo you. Whereas na wetin you use your hand take cause for yourself na im dey worry you. The revelation wey dem say dem see for you when your parents go outside for you, they told you to go and apologize to May, beg her, make sure she forgive you from her heart. Na you know how you want to do am. You will still beg the children and Kambili Chukwu, the late Kambili Chukwu. Either you will go a grave or go do wetin you want do or go beg Kambili ghost, because you do many many things wey dem no expect. Dem dey surprise say Yul Edochie go fit turn enemy like this, their own father. May was not, you know, even thinking that direction, that Yul Edochie, this polygamy, na plan the man dey before. From the beginning, May, they say as wetin we hear, they say May wan agree before she come outside, come say no, I no go fit. Based on wetin una actor come dey do, before the RIP of her son. They say May bin wan agree. But na when she come see a lot of red lights, a lot of things wey Obasi wife come dey do, ah, the woman come say, okay, these people, they have plan. Na how they wan take pursue me comot for my house, how they wan take kolobi my things, na im they dey after. That is why she said no. She come close the road, close her bank. Say, okay, make I see how una wan take do this polygamy. Una think say una get sense. You see how smart May is. I too go love this woman. Ah, May, we are so proud of you. You really make this polygamy tire them. I believe una actor next life, e no go fit use him mouth or him hand take beat him chest, say he na proud polygamist. This one really show am shege. E really see shege for this polygamy. And I believe all these things wey dey happen, una dey learn o, na lesson to each and every one of us. No be small something, my people o.